Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya beserta segenap keluarga besar Palang Pintu Tanah Abang mengucapkan selamat dan sukses buat FPPTS Forum Palang Pintu Tangerang Selatan. Semoga kedepannya makin tambah solid dan bisa berkembang lebih baik lagi. Pantun dari saya, beli dongkal dibawa pulang, belinya pagi di dekat taman. Kearifan lokal jangan sampai hilang, apalagi sampai kemakan oleh zaman. Pakai sepatu, pakai kebaya, terasa capek jalan di tanah. Palang pintu merupakan suatu budaya, kudu dijaga jangan sampai punah. Satu lagi, pakai sepatu, pakai kaos kaki, udah rapi, duduk di teras, main palang pintu, dapat rejeki, kan lumayan buat beli beras. Iya nggak?